Bore da, croeso i Gaernarfon. Emrys Llywelyn di'r enw, a dwi am ddechrau am dro bach rhwng dre Gaerog ganol oesoedd Gaernarfon. Da ni ar maes glas, lle mae farchnad wedi cael ei chynnal am dros 700 mlynedd. A da ni'n mynd i fynd i lawr heibio porth y maes i weld y porth mawr. A da ni wedi cerdded y lawr stryd Twll yn y Wal, yn hoff stryd i Gaernarfon. Mae o llawn o lefu bita da. Fel da chi'n gweld, dwi wrth y modd bita. Felly os awn ni draw am Muria'r Dre, gan i ddechrau yn Twll yn y Wal. Da ni'n gweld Muria'r Dre fyma, a mae'n rhaid eithriadol uchel. Ar un adag, oedd yn cyrraedd y gastell y bobl. Wan, os edrychwch chi fyny, welwch chi'r isiam di fyny. Ond na'r isia ar bob un tŵr yn yr oesoedd canol. So mewn 3 ar ôl, hwn yma, un ymwyl Tafen y Bachgen Du, ac un ymwyl Eglwys Santes Fair. A mae hwn yn stopio hanner ffordd. Ond mae nhw'n neidio lawr, oedd o'n dod i lawr a dod allan i'r stryd. Hwn di'r porth gyntaf, porth y maes. Giat pws yn o hon, a fa ma ddod o'i nwyddau mewn. Yn yr oesoedd canol, oedd y tir llawer uwch. Y Victorianaidd a thi lawr i adeiladu yr adeiladau ar y maes glas. Wan yn 1294, mae yna gorn yn canu ar y maes. Mae Madog ap Llywelyn, yr ola o deulu Gwynedd, yn ymosod ar y dre, racsio dre yn gyfan gwbl, llosgi'r adeiladau, tynnu'r meiriau ar awr, a lladd bob un one jack o'r milwyr Normanaidd oedd yma. So oedd y brenin ni'n hapus, mae'n gyrru byddi'n enfawr i fyny, a mae hogiau ni yn miglo i'r mynyddoedd i guddiad. Maen nhw dal nhw lladd Madog, dienyddio fo, a mynd â'i ben i lawr i tŵr Llundan. A dyma ni, hwn di Twll yn y Wal, mae'r stryd i enw eriolo. Yn yr hen ddyddiau, ond y dau bach yn cefnu ar y muria, o dŷ bwyta arbennig blas, efo teuluoedd mawr, 10-12 neu mwy. A ffordd o'n gygwarad ei gwastraff, oedd Twll yn y Wal. O, na, gont oedd nhw ddim. Tos am Twll o'r arall. Mwy a thebyg na i draws di ddal y toiau i fyny. Eto fysa'r tir llawer is yn yr oesoedd canol. Wan, oedd poblogaeth Gaernarfon yn 1801 yn llai na 2000 o bobl. Oedd poblogaeth Gaerdydd yn llai na 500. Oedd o poblogaeth Amlwch dros 5,000 o bobl oherwydd y copor. A oedd nhw'n tyrchu am y copor yn mynydd Paris. A Caerdydd, Abertawe, Casnewydd, dyfu fel trefi mawr a dinasoedd oherwydd y diwydiant glo. A nath Gaernarfon dyfu o fewn degawd i dros 12,500 bobl oherwydd y diwydiant llechi. A oedd y llechi dod i lawr o Dyffryn Nanlla. A Caernarfon oedd porthladd fwyaf i allforio llechi yn y byd ar un adag. Ond o fwy o dynelli o lychu'n gadael Gaernarfon yn illa arall tan ddath Port Penrhyn y Bangor a Port Madog yn barthlau mawr. Ond na 2,000 o longa dod i porthladd Gaernarfon, 100 mlynedd yn ôl. 2,000 o longa, dyda ni 20 neu 10 o longwyr a bob un. Oedd llongwyr yn neud be o llongwyr yn neud. Oedd nhw'n cael peit o gwrw. Oedd na 70 tŷ tafarn digofrestru yn y dre. Oedd na llai na 15 gwan. Ac oedd nhw eisiau beth eraill. Merchaid y stryd, y Gola Coch. A na ni sôn am hynny pan da ni cyrraedd stryd 46. Da ni gweld yr arwydd y 4 all, so mae yna 5. Os ydych chi edrach yn fanwl, I rule for all, I fight for all, I pray for all, I pay for all. Ac yn y gwylod, mae yna ddiafol bach yn dweud, I take all. Sy'n golygu, cadwch yr wrth yr hen Sherry Binks ma. Ydych chi'n y grwn ydda fi. Wel, mae 4 alls yn mestyn o stryd Twll yn y Wal, neu lôn bipyn fel oedd i ystafell, i stryd y Plas. Fel mae'r adeilad mawr tu ôl i fi yma, ddiad y farchnad. Bar bach ni rwan. Ond da ni'n gofio fel farchnad dan do, efo stondda cig, pysgod, ffrwytha, llysia. Wan ta, mae gynnu ni garag yma fa. A'r heswm yn y garag ydy carag sa draw. Carag i atal ceffyl a trol daro ochr yr adeilad. Sa'r ceffyl a'r trol wrth gwrs yn gwiro rownd y garag. Mae hefyd yn garag cyfrwyd i ddyn bychan dda fi
gyda'r gefn geffyl mawr, defnyddio'r garad i godrych chi fyny. Hwn di'r air porth mawr, y porth seremoniol. Fama oedd trysorlus yn Normaniad, a pan ath Madog ymosod, yr ein gyntaf i gael i grogi oedd Roger de Pouliston, trysorydd yr ardal hon. So oedd o ddim yn ddyn poblogaidd. Grogwyd o tu allan i Balas, ond nath y Cymru ddim torri benno. Oedd yn dipyn bach mwy clen na'r Normaniad. Dyma ni yn mynd at yr at, tafarn y bachgen du, a da ni'n mynd am beint o mas mae'n ei gynnar. Reit, dyma ni, tafarn y bachgen du, y Black Boy. Mae'n enwog rownd y byd. Mae yna fwy da yma, cwrw da, a mae staff yn ymryd. Mae'n hen dafarn. Fel da chi'n gweld, y dyddiad 1522. Mae'n hanes yn ei hun. Yn y bar draw wncw, mae yna drawstia coed, ddoth o longa o disuddon y cei, achub y coed i tri nhw. Mae yna rei wedi bod yna am ganrifoedd. Gafodd ni fel Cymdeithas Dinesig gyflwyniad arbennig o dda, gan ddynas yn Margaret Dunn, ac oedd hi'n sôn am y gwyddoniaeth dentricanoleg, sef astudiaeth cilchoedd ar goed. Ac ofyn nes i os nhw wedi dyddio y trawstia y bar y blac. Na, fydda ni'n wneud, mae'r coed wedi cael ei dorri lawr yn ei gynnar. Ond, a mae yna wastad ond, yn Stryd y Plas, mae yna siop lle mae'r coed wedi cael ei dyddio. Yn y llwybr sy'n mynd i lawr at y gegin yn y cefn, mae yna alco bach a fanna oedd yn cadw'r dŵr sanctaidd, ond na leiandu yn y cefn yma. O, na, to na ddim. To na roed leiandu yn Gaernarfon. Mi oedd na priority yn ymwyl gwesty'r Celt. Mae Dr Tony Carr, sy'n un o'r arbenigwyr y byd ar yr oesoedd canol yn dweud, roedd na roed leiandu yn Gaernarfon. Felly stori arall mae Cofis di wneud. Cofis da ni, wedi ystyr y gair cofi. Mae chi'n gwybod sy'n echogia, lle mae hefyd ddim. Hen air Saesneg di cofi, neu cof am gyfaill. A oedd y llongad wedi mewn, oedd y llongwyr o Loegar o Llundain, o ran cofi, cofi'n troi yn cofi, a dwi ar ogia yn Cofis Dre, Co-Dre. A mae'r fodins merchaid, hen air Cymraeg, modlen am ferch. Felly dyna byd ystyr cofi, nid bod chi'n cael eich geni o fewn Muriau Tre Caernarfon. Ac ar hynna, awn ni mlaen i Stryd y Plas. Mae'n heg i'n grym pan banad. O ta, da ni yn Stryd y Plas. A tos a Plas yma, ond mi o na ar un adag. Yn fama, lle mae'n neuad y farchnad, o Plas Mawr, Plas Elizabethan, Elizabeth y gyntaf. Wa mae yna un Conwy sy'n drysog, a mi o'n i fel Cymdeithas Dinesig yna, rhai wsnosan ôl, mi o'n e'n y fama. Nath y teulu Griffiths ddod i ben a dymchwelwyd y plasty yma yn y 4eg ganrif a 15. A hwnna di'r collad o unrhyw adeilad mae Gaernarfon di golli. Mae o'n gwylydd o beth bod nhw ddim wedi cadw'r plasty yma. Reit, mae gynnon ni neuad y farchnad, dyddiad 1832. A be di'r hall? Dwi'n gwybod, dwi'n rhoi warwydd yma. The Hall. Llofft yr hôl oedd hwn. Llofft, a bydd y galeri, a mae stryd, hwn Wall Street, ochr arall. Welson ni yn neuad y farchnad o Twll yn y Wal, a da ni weld o Stryd y Plas. Mae'r craen Soni sy'n dan yma ar gasgan gwrw fawr. A wedyn, da ni'n mynd i sôn am siop y tŷ coed hynna yn Gaernarfon. Wan, da ni yn Stryd y Plas fel oedden ni gynna. A hon di siop Panorama, Geraint Thomas. Ond ti fewn i fama, mae yna drawstia coed sydd wedi cael ei dyddio 1516, 1517, sy'n neud o'r tŷ coed hynna yn Gaernarfon. Mae yna'n hun yn Biwmaris, y Mary Rose, ond hwn di'r hynna gyda ni. Ac oedd yn mynd i ddymchwel yr adeilad yma, ond nath hi tywysog anwn ni Charles Windsor achub yr adeilad, a mae dal i fod yma.